olówe mọ̀wé olówe mọ̀wé òwe lẹṣin ọ̀rọ̀ olówe mọ̀wé bọ́rọ̀ bá sọnù olówe mọ̀wé òwe la fi ń wá olówe mọ̀wé Àyìndé Adéṣótúndé mo ní màmá mẹ́bí kọ́kọ́rọ́ bíi ti bí ọ̀ka ọkùnrin gbòlábí nájò láàrò nọ́ọ̀nì ohun àníṣàlà ànání torá máa ṣẹ́gìtà náà ní epogi ọmọ àgbẹ̀ roko bọ́dún dé náà ní ègbodò lálá oko tẹnitẹni takísà àtàtàn èmi náà ní wọn ọba mímọ́ fi jíǹkì mi olówe mọ̀wé ètò kan tí ó máa ṣàlàyé húlẹ́húlẹ́ òwe lẹ́yọ Yorùbá ẹ sọ̀scribe sójú òpó YouTube mi Àrẹ̀mọjà entertainment níjẹ́ ẹ láìkì péjì mi lórí Facebook Àrẹ̀mọjà entertainment níjẹ́ odi lálọ́ odi lábọ́ káàkiri pàdé Àyìndé Adélèmí jàmú ní màmá mẹ́bí ire kábìtì.